Eili ja tema on mõmmi, kinga ekspert. Mina tutvustan teile Juicy Shoes kollektsiooni saapad ja kingi. Need indiaani mokasiini stiilis saapad on tehtud kunstseemis nahast. Saapast üleval ääres on vallatud naarmad ja esiosas põimitud nöörid. Saapad on madala tallaga ja meil pakud erinevates värvitoonides, mis tõttu sobivad väga hästi noortele. Valisime teile kaks pikka säärega varianti, beesid ja roosad, ning kolm madala säärega roosad, mustad ja punased saapad.